Calvary hang rabe tak ramme. Pe gu guideline diabe ze. Puiki da de ni. Welcome to the Holy Mountain. Mount Calvary hang rabe gu gate. Jisu kahereube gu puitat. Ya. Puiki ting ya. Te la ra ga. Poti ti kap la ga sa sa kap kai ra da. Pung ring bang ramme. Pui tai ling bi. Siring lau la da. Jisu ze tewchat ra hepatbe bam. One, two, three. Huh? What the last one? I don't know. Jisu ze pe gu helingpau ra langbe bam. Langbe. Aize, Jisu, pe gu helingpau lu pau tat lak ze. Ailangbe kau kebe bam da. Jesus fall the first time. Jisu helingpau lu ze kau keu railangbe bam. Ka, pe peirei setme. Jisu helingpau lu kau keu lube chang hangdaibe pui te hangdai da. Aize Jisu pe pui Mari le ze kahedaube chutum da. Pe set kat te pe dai gu da. Simon, Simonbe ne Jisu Khrista gu helingpau habe bam. Aige Jisu pe gu helingpau lu hereu ze, pe ba lilak ze nime be bam de lei de. Imprint of Jesus. Apau bam gene, Hera ne, a hang du rezie pei bam de. Kesang de, ni ra pei se du. Aide, aize Jisu Khrista gu pakenime hangkereu kename bam. Dani. Hangkereu kena la da. Veronica wept Jesus' face. Veronica ne Jisu Khrista zu nuibe. Aize anui Rapeu Jisu Khrista peimi tew gaibe. Ke ke da. Jisu Khrista pe gu helingpua lu ze, hereu ze, pa hereu tew ze, pa kenabe kaukeu gaibe bam da ze. Jesus fall the second time. Peireime hang lu ze, hangsa mara zu tuâ la da. Seminar hangge Mount Calvary be kene bam ra hang. Te ze bamme da. Chuna pe bamme ke dau dai da. Jisu ze Jerusalem puinung hedaube bam, Jisu Khrista pe gu helingpua lu hang luge Jerusalem pui ramme du kahedaube bam zai de. Jerusalem pui Jisu Khrista du hedaube. Na Mount Calvary Cross kaseube bam hangchang gu da. Nane Youth Enrichment Events, Tousem Baptist Church 1, mai 28 mai Christmas lai lu ze, aige youth me bau hang ze, enrichment event bam ra hangge tewbe bam hangchang la da. Aige suna program te suna ne lak tu ze hangchang me ram. Aige Mount Calvary hang dezaine, hang ze nta kai lu, pesu kelum mai, zai keneibe puipeu ne suna aige offering charangkang pane pane kangambe riage hang ze pei ai ze bambe ki de lei. Suna aige bangpui lei ze hangchang ai lu ze, hangge kai ze bambe mi da. Aige namai anui program bambe ge resource person tew ra, tew gai rabe peu da. Anui gu mission coordinator peu da. Ai kechîngme ramme, konme ramme da. Suna aibe bam ze, Jisu Khrista rau kagaibe bam ge geu ra kau gu da. Aide Jisu Khrista rau da. Pa ringchu rai di ze rau peru ze bambe bam hangge tewbe da. Chunage, anui tatkeu rabe program kum ze hangge hangge zing gam lu mak ziegene, ze, ya ra da. Aige, ta, ze, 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 resource person ge, anui gu speaker, ze, herei wa. Ne, ne. Purpose of the event, ze, ze, lam ge, lam, anui, lam ge, anui gu pastor ne, ta, ze, ta, lai du, keynote message, ze, ze, anui gu pastor ne, ze, gu, ko, kang ge, ze, ze, anui ha, ze, ne, ze, tu, ko, te, ke, di, de, ge, zang, a, ne, kai, ma, ya, be, na, kai, ra, du, zang, gu, di, be, la, mi, anui, a, gu, me, ma, mi, mi, ne, ko, ka, ka, ram, be, lo, ka, ge, anui, ke, ra, ko, ge, ka, ka, ke, ge, sa, be, gu, This is a closing song. Ya, this is the finish. Number da, koi du lo. This is the, ai na film ze, ani ko pastor ne, ana ka ga ga ze. Ani ko ke ra ne. Ko ani suna.